Hola amiguitos de YouTube. Hoy les quiero decir que bienvenidos a mi canal. Para los que no para los que sí, para los que no me conocen a mí, soy Dana Jiménez. Pero mi canal se llama Natalia Barraza por unas situaciones, conferencias, problemas, póngale. Supuestamente problemas. Y bueno, hoy vamos a hacer slime. Pero yo le pedí, padre, por favor, cómprame. Le he pedido a mi padre que me comprara espuma de afeitar. Él me dijo, sí, para mí te voy a comprar. No. Entonces, bueno, ¿qué pasó? Me compró espuma de afeitar. Y está re bueno que me haya comprado. Está lleno, escucha. Bueno, no se escucha tanto en realidad, pero bueno, vamos a empezar con el slime. Bueno, aquí ya estamos con nuestro pótesis y también con nuestra espuma de afeitar, para que ustedes vean. Es espuma de afeitar que vamos a usar espuma de afeitar. Un pote con una cuchara dentro. A usar el Ace o el Ariel para que no se pegue tanto la plasticola en tus manos, ¿vieron? Eso, en tus manos. Y vamos a usar plasticola. A mí me queda todo. Pero tenemos dos. No vamos a hacer un slime gigante porque me las guardo yo. Tenemos dos. Bueno, y sería que con todas estas cosas en pares, vamos a empezar a usarlas. Vamos. Bueno, empezamos con el pote y la cuchara al lado. Vamos a empezar a usar la plasticola. Acuérdense, hoy su juego, ¿cuál es? su parte favorita, la canción. Hoy vamos a tratar de poner todo, vamos a sacarle la tapa, para que salga más todavía de lo que hay adentro. ¿Entienden por qué? Porque miren, está todo y por eso les digo que pongan el diario en la mesa para no manchar. Aunque estén en su casa, bueno, yo quiero tratar de no manchar. No me deja de salir. A ver. Nos quedó. ¿Cómo van a poner las manos? Se la creyeron, en realidad no. Fue un chiste re malo. Ya lo sé. Bueno, y miren, vamos a ver. Ahora seguimos con la espuma. Vamos. Acuérdense de, si es nueva, batirla un poco para que se haga la espuma verdadera. Ahora, esta parte es mi favorita. Porque, o sea, la espuma hace que todo sea un levante. No sé, pero me encantó cómo quedó acá nuestro cosito. Por eso es que yo elijo transparente, para que ustedes puedan ver cómo nos queda siempre. Ahora vamos a batir. Vamos. Bueno, mientras ya vamos batiendo,
Ya se nos va haciendo. Vamos a ponerle el ACE. Para que ahora no se te pegue tanto al coso. Al acondicionador, iba a decir yo. No sé por qué. Pero hoy me quiero bañar. Yo me baño todos los días. Bueno, les quiero decir ahora que mientras seguimos mezclando, ya se nos está armando el slime. Se nos va formando el slime más que haciendo. Y ahí tenemos que ir mezclando. Y ahí se nos va formando, como ven aquí, miren. Soy un monstruo. Chicos, llegó el momento de agarrarlo con la cuchara y ponértelo en las manos. Sí, tampoco siento gracia, no, mentira. Y les quiero decir que ya lo estamos haciendo, ¡Se pegó todo! Ahora entienden por qué es que yo quiero usar el... Sí. Creo que eso... Me encanta ensuciarme las manos. Así que... Productor, por favor, pones la parte de fiesta. O ya... Ok, ya vamos. Fiesta. Ya. Espero que les haya gustado la parte de fiesta. No, mentira. Bueno, ahora vamos a ponerle un poco más de ACE, porque miren qué pegajoso está esto. Ay, se me pegó todo abajo. Miren, miren qué pegajoso está. No se puede ni sacar de ahí. Le vamos a tener que poner. Esto lo que lo hace tan así es la espuma de afeitar. Traten de no usar tanta espuma de afeitar y más de lo otro. ¿Por qué? Porque se puede llegar a hacer mucho lío, mucho quilombo, solamente por ese cosito, por ese detalle. Pongámoslo. Supuestamente. ¿Qué? Vamos a esperar a que esto se despegue un poquitito de aquí, porque bueno, está muy pegajoso al borde de este lugar. Bueno, mientras que se va despegando de acá, les quiero mostrar mis cosas de slime. Les quiero mostrar los slimes que tengo. Hicimos estos slimes. Chicos, les digo una cosa. Esta no es mi casa, es la casa de mi abuela. Pero este slime no anda, así que vamos a pegarlo. Tenemos este slime que se supone que más me gustó. Estamos haciendo este slime. Bueno, también tenemos uno violet, uno rosat, uno perdet y uno barrock. No, para chocolate. No sé cómo. Uno pink, no sé los nombres, chicos. Bueno, verdaderamente. Miren qué hermoso. Vamos a agarrarlo con la mano. Miren esto, chicos. Esto creo que ya está muy bien de listo. Ay, no. Esto está de lo mejor. Chicos, inténtenlo hacerlo en casa. Sí. Si yo le digo que ustedes lo intenten, lo van a intentar, me imagino, ¿no?
Si ustedes estarían acá, escucharían todos los pedos que se tiraría esto. ¡Wow! Chicos, intenten hacer en casa a este slime. Y no se olviden de la señorita regañona. Mi madre. Bueno, les quiero decir que este video ha terminado. No se olviden de suscribirse, darle like, comentar aquí bajito y sobre todo entren a mi canal. Vamos a hacer la canción. Espero que reconozcan la canción. Y bye, nos vemos. Nos vemos.